Iti na minsan nga agsapa, imasideg ti anak mi ngay nauna, at napapel ngay na inyawat, kat dagito iti nakalangan. Iti insimpak ti nagiddaak, o patapulo ket 2 pisos. Iti binantayak ni ading, 20 pisos ken 5 sentimo. Iti nagsakduak ti negosyo, o patapulo pisos, pakabuklan na, sa ngagasot ket 2 pisos ken 5 sentimo. Dahito metin kamin sungbat, ado arigat nilanang mo idinaginaw ken ka, awan bayad na anak ko. Idimpas ngay nakaimpusta na tibiyag na, awan bayad na anak ko. Ado at tuok ken rigat mi, parang padakkel mi ken ka, awan bayad na anak ko. No agsakit ka, di ka makaidna, di ka makaturog, agpat nagkam amang banbantay ken ka, awan bayad na anak ko. Awan bayad na anak ko, amin, arigat mi, ragsak mi, agserbi, kada kayo nga anak mi. Awan bayad na anak ko, amin, nga impaayli, day kalaeng pamategyo, isut liwliwami. Iti day tagong daway, nagsinublatan na kam nga narakot ti anak mi ket kinunana. Nanang tatang, siyak pa'y gayam tinakautang, ladingitek dito nga inaramid ko, ikarik ajak to naramidan pa'y, wanjak to makabayad, itaayat yung awan kapadpad na. Manipod ita, amin anay tulong ko, ken maitulong ko, awan met tibayad na. Awan bayad na anak ko, amin, arikat mi, ragsak mi, agserbi, kada kayo nga anak mi. Awan bayad na anak ko, amin, nga impaayli, day kalaeng pamategyo, isut liwliwa.